Pam dwi yma? Ond chdi sy'n gallu ateb hynna. Oh, fuck off. Paid â dechrau chwarae games efo fi. Pam nes di ofyn fi ddod o fyny? Dwi'm yn gwybod. Ti'm yn gwybod? Na. Plis, paid. Pam? Dwi'm isio chdi. Dwi'm isio chdi fynd. Rheswm? Swn i'n Plis. Os dwi yma i chdi gael lleddfu dy gydwybod, dwi'n mynd. Dwt ti ddim. O'n i... O'n i jyst angen dy weld di ar ben dy hun. Reit, wel ti 'di ngweld i, dwi 'di dy weld di, a dydi hyn ddim yn teimlo'n iawn. Plis, dwi'n erfyn arna chdi. Blydi hell, ti'n dwat. Erfyn? Gair da. Sori. Ti'n pathetic. Sori. O, cau dy geg efo dy holl soris, dwi'm isio clywed nhw, a beth bynnag, mae'r limit arnyn nhw 'di hen basio. Sori. A sut ti'n mentro, dwyt? Dwyt ti ddim? Nid fi di'r un priod. Paid. Dwi wedi teimlo ei llygadau arna i drwy'r dydd. Ie, yn rhyfedd yn y ffrog yna. Lle mae'n meddwl wyt ti? Wedi deutha i na dwi'n teimlo'n sbesial yn awr ar y bws. Ddaw i ddim fyny am oddi awr. Bloody hell. Stedda lawr i fi ar gwely. Ti'n gwybod na i ddim byd. Ddim dyna be ti'n meddwl. Ti'n dal mor dda yn gwely? Ti'n llanast. Yndw. Ti'n gwybod pa mor hapus mae hynna'n gwneud fi? Alla i ddychmygu. Be ti isio ar ôl 10 mlynedd? Wyth mlynedd. Be? Welis i chdi wyth mlynedd yn ôl. O, 'di hynna'm cyfri. O, welis i chdi. Nes i dy wylio di ar gefn y stafell. O'n i'n gwybod bod chdi yno. Sut? Nes i nabod dy dagiad di. Neis. Na, doedd o ddim, deud gwir. Oeddech chdi'n wych, fel arfer. Diolch. Nes ti'm meddwl dod i chwilio amdana i wedyn? Nes i feddwl. Nes di ddim? Na. Dwi'n falch na nes i ddim. Pam? Wel, fe nes ti fi ar, ar y ngorau. Dwi'n gwybod sa hynna'n brifo. Ie, ti'n gael. Ydw i? O, paid â dweud o. Pam? Sgin ti'm hawl. Na. Na, ti'n iawn. Felly paid, ddim heno. Yn mynd o bod wyt ti, ia? Canolbwyntio gormod ar y plant ydi? Ddim yn deall dy anghenion di'r hunan yn ddangos yn fwy cyffroes ydyn nhw. Dyna sydd wedi digwydd, ia? Di rhyw yn cap? Deud rhywbeth. Pam? Rhy knackered i agor ei choesau i chdi dyddiau 'ma? Paid! Dwi'n gwybod, sa i byth mor dda fi'n gwely, dydy hi'm yn edrach ar tape. Wrth gwrs, fel hyn oedd pethau'n mynd i fod, ti mor fucking predictable. Nid dyma ma pethau. Wel, sut yn union ma nhw, hm? Dy dafod di ddim 'di newid. Paid ti â bod mor siŵr. Mae 'na lot o bethau 'di newid, yn y fama a yma. O'n achos i? O, 'sa chdi licio hynna, 'sat? Dydw i'm byd tebyg i fel o'n i bryd hynny. Diolch i chdi am chydig ohono fo, ond chei di ddim y clod i gyd. Stopio bod mor galad amdana i funud, ydi? Asu gin ti, Wynna. Allwn ni jyst... Allwn ni siarad yn gall am funud bach? Be ti isio fi ddeud? Ei, 'sa well i mi fynd. Mor wylltio 'na. Mae hynna'n iawn hefyd, 'sti? Paid ti â rhoi caniatâd i mi deimlo'n nheimladau fy hun yn twat. Be di'n meddwl fi'n twat? Twat. O'n i'n gwybod sut chdi. Twat. Dwi'n mynd. Dros te. Dwi'n mynd. Iawn. Dwi'n mynd a dwi ddim yn dod yn ôl. Cymera un edrychiad ola ar be fysa chdi 'di gallu gael. Be fysa rŵan 'di gallu bod. Jyst stedda lawr am am ddau funud. Gin i ofn. Fi'n gwybod. Mae'r ofn 'na'n ffeindio fi. Mae hynny... Rhaid ti armeiddio deud iawn. Sori. Wyt ti? Yndw. Deud o ta. Sori. O ti yn deall nad dwi'm angen y sori 'na dwyt? Ti yn deall hynna? Yndw. Ond mae o wedi bod 'na ers dros deg mlynedd yn ddisgwyl. Yn mytyn i'n fyw. Dwi'n falch. Dwi'n gwybod. Dwi'n falch achos o'n i'n gwybod y bysa hyn yn digwydd. Mae hynny'n rhoi boha- boddhad mawr i mi. Llongyfarchiadau, ti'n iawn. Yn union fel oeddach chdi'n iawn yn bob dim yr holl flynyddoedd 'na nôl. Gawn ni golli un peth bach arall i chdi? Na. Ti dim bob dydd ma' dy ffrind gora di a'n ffrind gora fi'n priodi. Wel, tydw i ddim ei angen o. Ah, aw. Ti'n dal wrthi fel oeddach chdi? Fel o'n i. Ers pryd wyt ti 'di dod Deiniol? Ti'n gwybod be dwi'n feddwl? Dwi'n cael ambell un. Weithiau. Dwi'n gallu stopio am fisoedd. Pan oedd yym pan oedd Lucy'n disgwyl yr ail, nes i stopio am y naw mis. Chwara blydi teg i chdi. Be am y blynyddoedd pan oedd y babi'n cachu ac yn chwydu yn bob man a chdi'n sobor bryd hynny 'fyd? A be am y pwdwr gwyn? Blydi hell, be di hyn? Llys Fuck I'm off it. Rhois ti dy drwyn a dy iau drwy uffern am flynyddoedd. Dyn nhw'n cael gwell amser gin ti ddyddia 'ma. Cyfnod oedd hynna. Pan o'n i'n methu delio efo chdi fel oeddach chdi. Fel oeddwn i? Ie, pan oeddach chdi ffwrdd gymaint yn yn cymdeithasu efo'r criwiau newydd cyffrous 'na o gwmpas y wlad. O waw, ti'n rhoi problemau yna i gyd arna i hefyd! O'n i'm yn feddwl o fela. Ti'n gwybod faint o'n i'n dy golli di? O'n i'n neud o i ni. Dwi'n gallu gweld hynna rŵan. Pan gychwynnes di yng Nghaerdydd, o'n i'n methu copio. Yn enwedig pan o'n i'n malu cachu efo'r holl bobl o'n i'm yn nabod. Pethau'n dod mor hawdd i chdi. Sa rhai yn help o'n bersonoliaeth. Sori. A dwi'n gwybod bod pethau'n anodd bryd hynny ond doedd o'm yn esgus. Creu dyfodol o'n i i ni. Nes i rioed feddwl yn nherm na dim byd arall. Be, ddim eisiau glywed o. Gwneud chdi deimlo'n fwy euog. Nes di rioed dangos dy fod ti'n angen fi. Mae hynna di sticio efo fi hyd heddiw. Oedd o'n wir? Dwi'n cofio chdi deutha, deud o wrtha i, gefn y tacsi. Nath o un o'r sioeau ola i fi weld hi. Mae'r geiriau yna di nghadw fi'n effro'n nos. Doeddwn i'm d'angan di. Nid angan ydi cariad, o'n i dy isio di! Ond o'n i dy angan di. O'n i dy angan di gymaint, sgen ti'm syniad. Dwi'm di bod angan neb. Mae'n nychrynu weithiau. Ti rioed wedi dangos i neb dy fod ti angen o ers hynny chwaith? Na. Ti di bod isio rhywun ta? Yn go iawn. Pam? Yn nghyfrinach chi di hwnna. Ti'n hapus? Yndw. Go iawn? Go iawn! Ches di erioed le i aman ffyddlondeb i, cofia hynny. O'n i allan yn London efo chdi. Dyna pam nes di ffwcio rhywun arall, achos bo chdi allan yn London. Nei di byth ddallt. Waw. Mae'n wir, oeddach chdi wastad mewn rheolaeth. Oedd pawb yn cael eu denu atat ti, o'n i'n cael 'y ngadael ar ôl. Nes i erioed drio gwneud chdi deimlo fel 'na. O'n i'n meddwl bod ni'n gyfartal. Na'n sicrwydd i oedd hynny. Oedd y pethau eraill 'na'n rhoi hyder i mi, i fod yn fwy o... i fod yn fwy o'n i'n meddwl oeddech chdi eisiau fi fod. Ond chdi dy hun o'n i isio chdi fod! O'n i'n methu gweld hynna pryd hynny. O'n i'n... O'n i'n genfigennus oeddet ti. Oeddet ti'n gwneud mor dda. O'ch chdi'n neud yn well. Perthynas oedd hi, nid cystadleuaeth. Un o'n i'n meddwl oedd yn gweithio. Nes i drio deud hynna wrtha chdi. O, do? Pa mor anhapus o'n i. Sori. Nes i'm delio efo'r sefyllfa 'na'n iawn tro 'ma. O'n i'n gweld be ddudis ti fel, o, beirniadaeth arna i. Lle gofyn pam oeddach chdi'n teimlo fel oeddat ti. Eisiau gweld dy ymateb di o'n i dwi'n meddwl. Wel, dwi'n ymddiheuro am be ges di gin i tro 'na. O'ch chdi mor brysur. O'n. O'n i'n unig. Oeddat. Nid beirniadaeth arna chdi dwi'n meddwl. O'n i jyst mewn lle drwg. Nes di drio siarad efo fi bryd hynny dwi'n gwybod. Waw. O paid. Dal yn esgus am be nes i. Na. Ond mi ddylswn i fod wedi O'n i sylweddoli bod chdi mewn lle bregus. Oedd clywed am y teimladau tywyll 'na yn gadarnhad mod i'n gwneud i chdi'n hapus. O'n i'n methu delio efo hynny. O'n i eisiau bob dim fod yn iawn. O'n i eisiau chdi fod yn iawn, achos oedd bob dim arall yn iawn. Yn dy gynllun bach di. Ia. Sori. Waw. Waw. So bwrpas hyn go iawn? Iawn wedi newid di? Falla ddim. Ond paid â deutha fi nad wyt ti'n meddwl sut fasa pethau wedi bod. Be, tasa chdi wedi ffwcio rhywun arall tu nôl i nghefn i a chael ei feichio? Tasa chdi wedi deud iawn y noson yna yn fysa? Ond oedd y noson ddwytha yn mwy fi. Diolch. Paid â deud bod chdi'n cytuno. Dwi'n pasio gwesty weithiau ar 'y ffordd i gyfarfodydd yn Llundain, mae stumog i'n troi, y troi bob tro. Y proposal gwaetha yn hanes y byd. Dwi'm hyd yn oed yn cofio pan wnaethon ni ffraeo. Na fi. Finna'n crio yn y gwely a chditha'n gweiddi o'r toilet, 'Dwi 'di dod i chdi yma i ofyn i chdi ffwcin priodi fi ar ras fi fyw! O ffwciai o am fod y proposal goc, medda fi. Na. Na be? Dim dyna ddudes di. Wrth gwrs ma dyna ddudes i. Naci. Oeddach chdi lot mwy cryf na hynna. Be ti'n feddwl? Dyna pryd ddudes di wrtha fi mod i mond yn gofyn i chdi achos bod Dad mor wael a bod fi isio fo wybod bod fi di setlo lawr cyn iddo farw. Nes i'm ddeud hynny. Do. Neud yn fan'na. Do, yn fan'na. Dwi'n cofio awgrymu'r peth wedyn, y dipyn wedyn, ond ddim yn fan'na. Do, mi wnes di. Sori. Waw. Mwy nag un sori mewn llai na hanner awr. Mi na ddudis di'r holl flynyddoedd oedd efo'n gilydd. Piss off. Dwi yn gwybod un peth, tasa ni 'di bod yn... tasa pethau 'di bod yn wahanol yn Brysta, 'sa ni 'di ysgaru dwi meddwl. Pam ti'n deud 'na? Wel, dwi jyst yn gwybod, 'sa ni 'di para. 'Swn i 'di gorfod trio'n galetach, gneud iddo fo weithio. 'Swn i 'di gweithio ar pethau. O'n i isio pethau fod mor hawdd. Fel oedd bob dim arall yn dod mor hawdd i chdi. Falla. Dydi bywyd ddim yn hawdd. Mae rhaid chdi weithio ar bethau weithiau. Dwi'n sylweddoli hynny nawr. Wyt ti? Ydw. O'n i wir yn meddwl bod gennon ni rhywbeth gwerthfawr. Sut elli di ddeud hynna ar ôl be nes di? Nes i bopeth yn 'y ngallu i gael chdi nôl. Swn i'n gwneud unrhyw beth, ti'n gwybod hynna. Ar draul dy blentyn? Ia. Naci. Swn i 'di neud yn iawn efo Mwsi a'r babi 'fyd. O, sa hynna 'di bod yn neis i chdi bysa. Cael bob dim hawdd. Na, sa fo 'di bod yn hawdd, ond bloody hell, swn i 'di gwneud unrhyw beth i weithio er mwyn dy gadw di. Peidio cysgu efo rhywun arall sa ti'n nghadw fi. Swn i'm 'di cysgu efo rhywun arall tasa chdi. Paid ti â meiddio. O'n i'n dy garu di gymaint. Oedd hynna'm yn ddigon. Na. Na. Ga i ofyn un cwestiwn i chdi? Siŵr. Ti 'di bod yn ffyddlon i Lucy dros y blynyddoedd? Be' fasa'n neud i chdi deimlo ora? Y gwir.